Nos a kompletá siman pasá un biahe, pa mi ta promé biaha, asistiendo na un konvenshon anual di loke ta yama Destinations International. Esaki ta unda ku rònt di mundo diferente, bo a bisa yama nan ofisinanan di turismo, pues den nos kaso nos ta un Destination Marketing and Management Organization, Tur ta bini hunto. Mas o menos un 2000 persona asisti conferencia aki y bo ta wak cu Aruba no ta unico den su retonan y den oportunidadnan. Loke bo ta mira cu ta diferencia ta cu diferente pais, e por ta Japon, e por ta lugarnan na Canada, e por ta lugarnan na Europa. Cora bon ta un conferencia internacional, pues bo ta haya di nan tur di diferente Ángulo, bo ta haya mira ku e retonan ta mesun kos, no mas ku e etapa di desaroyo turístiko ta diferente. Pero un kos sí, un kos ku ta keda hasi di Aruba un isla i un destino hopi diferente, i no mester ripití, pero ta bon pa ripití, pero ta echo ku nos ta semper den e top tres di paisnan rònt di mundo ku mas ta dependé di turismo. Esei ta un punto diferensial, pues otronan tin turismo komo aktividat, pero loke ta hasi di Aruba asina diferente ta nos dependensia. I esei ta ta un punto sensitivo. Nos ta para pa sigui ku esfuersonan pa diversifiká ekonomia, pero nos ta para tambe pa e echo ku, manera mi a kabi bisa, e desaroyo di nos produkto ta sumamente importante na e momentonan aki. Claro, nos ta keda sigurá cu internacionalmente cosnan ta bon reglá, cu nos ta bon posicioná conforme e vision y e tipo di turista cu nos kier tambe, cu tambe ta sigui cambia, nos ta sigui ahustá nos strategia einan. Pero e e nos mester keda corda y tene esaki presente. E ta haci nos hopi diferente y esey ta algo cu nos tin cu cuida y y ta bay masha cauteloso mes cune.